vedi come escono dal bosco guarda loro vanno nel bosco a dormire non puoi entrare ho chiuso il cancello hai visto che la femmina vuole entrare la mamma perché sa che ho da mangiare guarda vedi guarda non puoi entrare ho chiuso il cancello hai visto che sono birichino ho chiuso il cancello adesso vado lì guarda eccoli sono qua a un metro da me vedi neanche tra un po mi vedi le scarpe vuoi vedere guarda la scimmione guarda vedi le mie scarpe sono qui e lei è lì hai visto che manda via manda via il maschio hai visto Asia perché il maschio vuol mangiare la pappa dei cuccioli no tu devi stare lì non ce n'ho pane adesso scimmia